Hello, hello. Tua hi ka kho, khosung galvetna kache diu ahi. Lampi hah mama jing. Kian to jing. Chulang khu mangjal jing. Tua hi post 7. Post 7 a kon che di hi. Lai chunga hi kahung kal tou diu. Lai mol chunga hi kahung suh diu. Chulai a lampi neo khat chia khu. Chulai khu tichin mol ahi. Dom le kahung hung diu. Lai mol noi lang kahung soh doh diu, chi mol pang khu. Chajang area, Chingdai area, Khailengkot lang ho ahi in. Kahung kipat doh diu ahitai. Dam le tua hi keiho lhang lang i gamsung kalut diu ahitai. Lut di kiti vangin hijongle gam hi sao tah avat nalai. Kahin galvet tho diu, ipi titi dinmun a um em ti kahin vet diu. Vangset ti ding ham, Pathen kum sot tah lut nom tah in nachensah uvin. Ahivangin ningkum May 30, 31 sungin ana kihal lha tan. Tua hi mol chung kahung kal diu. Mol kalna dinga vang hi pungkal ni ho lut hi, ahilouleh ni val dem, hung lhing deu dem kahepon. Mol hi gamla mama jingin. Tu dinmun a hi gamsung huh ding hi mi akipe jingin, Pathen lungset jal in. Lai gam bou hipon, muntina frontline ho jouse hi ven thei chan in iveng uvin. Ahinla iven jing vang uvin, acheng ding mi hi um ding hei, umlou dem ti hi lunggim um pen in, frontline ha ven a kiven vangin acheng ding umlou va ahile gam kilhaso tabang hi lutho ding ahi in. Hijeh chun gam jong veng u tiuvin, cheng jong cheng u tiuvin. Hithei ding ahile i frontline jouse u hi khopi kiso thei hen lang hile anom anom ding ahin. Ahinla igel toh abang pon, hiche sangin khopi sunga ikinot cheh cheh u, ikinot cheh cheh uvin ahile, kigamsung u jong hi alo ding umlou ngap tam ti jong kigel jin, hiche lai gamsung bou kati pon, tu dinmun a hi border zone ho frontline ho huh thei chan a ihuh u ahin. Acheng ding mipi jong ngaicha in, huh jong ihuh diu, chen jong ichen diu. Hijeh chun mipite ho avel a ahung thei chan ahithei ahile, tua sanga tamjo acheng u tiuvin, khopi lentah so u ti. Chuteng chule nomtah a ijalen diu. Igalmi teu ahung ji teng jongle inan jou diu ahin. Tu dinmun a hi asa mama jingin, kakaltouna diu mol le lhang jong hi tua nung lang in vetsah uving kati. Hiche mol chung lang mang jenjen langa kahung kal diu, chulanga kahung kum suhsuh diu ahi ta. Jongle amun lang ilhun kit teng le apana chu kahin vetsah kit u ahi. Le lai mol khu tua kahung kal diu ahitan. Lai mol khu kahung kal diu, chujou teng chule lai mol a khu ikal a hile amun khu kichoisel ahin. Phai lang jong kimu mai thei, phai toh kinai chai. Chulai hijou teng le kahung suhsuh diu, kei ta kahung suhsuh diu. Thingphung ahi um jeh in kimu pon. Chulanga mol jon lang kai a khu lang kahung lendoh diu. Kachedoh diu ahi, kalendoh diu kiti le leng thei kibang jingin. Lai mun a kahung kal diu, gam hi. Tulai hi asa in gam hi. Ui, kengkoh jong hi khat. Kahung kipat doh tauve. Pathen lungset jal in kahung kipat doh uvin. Mol kalna ding vang hi hung nasa ding. Chu phat ding. Agamla thim in. Ka mol kalna diu hi. Chutah le ka kalna diu mun hi firing umna ji mun ahi in. Tua chu ka sah chat chu. Chulai mun a chu meilhou SNT na pang khau ahi in. Tua hi keiho hi kahung kal diu hin jo chun le. Mol chung tua hi kahung kal pan diu ahitai. Ajeh chun ban a gam sung hi na veu hite. China di sa mama lai. Meilhou khu. Athim set tau. Lampi jotna vang anom hih ve, mol kalna vang. Agamla mong mong e. I vet le nai chat. I che le pang kal. Ya hoi kilom. Kijot. Agam nom e. Ai mol khong lian to da. Ai tang khong da. Ai. Kitung jing. Oi, kitung jal jing. Dam le bet in ka kal to uvin. Tua hi khosung ka kal vet uvin. Hiche ho hi. Alo to ti dan hi. Plan ai, lamkai ho konin idea jat chom chom tik. Tactics hoitah hung ngai ding tan. Anunga ho Meitei kho hi pei pei in. Chu phat le. Hiche lai kho kimu a kigal mu lang diu kai kho Meitei kho mama ahi. Hung nom phat le hi. Hiche kho Chajang ahi. Lainat um mama jeng in, sung veng sung kihal lhah dan ho in ngaito ahile. Tua hi kimu a, hijongle khosung kichon lut thei lou, kitong kha thei lou ahi. Ajeh chu dan le mun um ahi jeh in. Chutah jongle, hiche lang ho hi, Chajang gam ahi. Lunghat um mama jeng in, lou ne kilhona lang ho. Hiche lang khu in chutah jongle agal lang ho khu. Agal lang ho khu. Khosung akigal mu tan, kalut thei lou diu ahi in. Hichea pat a kagal vet tho diu. Chutah le akigal mu lang anung lang a kho sese khu. Hitia kijot met met na kahet khel lou va. I kijot met met a agei lang khat khu. Phai lang ahi tan. Alampi jong khu phai lampi ahi in. Lunghelou mama jeng e khosung kimu chu. Upai la um lou. Lai a Meitei te khu kihal doh phot phot lou, kihal doh thei lou ta di. Ka pu nai ti lou sei dang mama ko. Sunga hitin themkhat um. Lunghelou mama jeng e. Anung lang peh a khu, anung lang diu a khu Meitei kho ahi tan. Chutah le, chulai khu, chulai khu Meitei kho nunga khu UNACO school ahi in. Phailengkot, Chingdai, Chajang, Thingjang, Zolin, Lhanghoi, Muljang. Hiche ho kiumkhomna lhang ahi in. Pathen lungset in, kisukha koimacha umpon, hijongle vangset umpi ding ham isopi ho. Chulai hin isopi ho khat umna mol lem in vangset jeh in. Ajeh chun tu dinmun a hi gel a hi la punat um mama jeng in. Hiche lai gam ho hi ipi ti huhdoh ding ham iti ahile, eiho kilungto ngai uvin nam mipi te ho. Lungkhat le thakhat nai um le ahi jeng in. Huhdoh ding tile kilungkhat angai jin. Chutah le hiche, tua hiche mol pang lang hiche lang Hichepa hi khat le chilang kai hi themkhat mol pang dep lang kit lang khoi le Khamenlok area lang ahi e. Tunai Chajang hi hiche le kapenna kakho khu hiche khu ahi in Chajang khu. Chu khu Chajang ahi in. Gel le puna um mama jing in. Pasot ta nilen na lhang ahi in. Ikhan ditna. Tua jong dam le huhdoh thei chana pan hung kila jing ding ahi in. Meitei kho vang kho kihal nai pon. Chutah le hiche mol pang lang khu phai lang toh kin, phai toh kinai cha ahi in. Chang khu Meitei kho nai cha cha ahi ta e. Chu ahi. Pathen in dam le vet in koi u hen lang. Ikam u kihal lhaso nung lo kit ding in. Pan hala jing utin, taona in geldoh jing ute. Gam nung lo sah kit na ding in, nang le kei pan ilah khom u angai e. Gam akihuh huh vangin, acheng ding aum lou vang kasei bangin, kapuna mama jing in, hijeh chun acheng ding in jong kipu jing ute. Anop mama jing e, gam akihal lhasa hi jong. Thingjang lang kai hi kimu tapon, jou len vang neo khat akimu. Thingjang hi kimu be pon.